Tere! Mul on hea meel võimaluse üle PAIK-projekti teile siin täna tutvustada. Miks, mida ja kuidas me tegime, sellest soovin rääkida järgmise veerandtunni jooksul. Niisiis päris algusest PAIK-projekt oli suuresti inspireeritud Maailmapanga poolt läbi viidud uuringu tulemustest, mis käsitlesid tervishoiuteenuste integreeritust. Selle all mõeldi teenuste koordineerimist, järjepidevust ja osutamist sobival tasandil. 5 aastat tagasi Haiglate Liidu sügiskonverentsil Pärnus esitles meie haigla arendusjuht Andres Anier integreeritud tervishoiu ja sotsiaalteenuste projekti algatamist Viljandi haiglas. See oligi esimene esitlus, sest projekti kavandamine algas oktoober 2016, kui Sotsiaalministeeriumi poolt algatatud hankevõitja firma Civita ning kaaspakkujad Velvet ja Lego Hansson alustasid koos Viljandi haiglaga PAIK-teenuse osutamise mudeli ja teenust toetava IT-lahenduse väljatöötamist. Meie lõppraport ja minu tänane ettekanne keskendub aga kava rakendamise ehk teisele perioodile, milleks sõlmiti Haigekassa ja Viljandi haigla poolt koostööleping 2018 aasta augustis. Miks me seda kõike teeme? Kuidas me seda teeme? Sellest siis räägingi teile. Projekti eesmärk oli luua teenuse osutamise koostöömudel, kus keskendudes meeskonnana krooniliste haiguste inimeste vajadustele on võimalik ennetada tema terviseseisundi ootamatut halvenemist ja läbi selle vähendada erakorralist haiglaravile sattumise riski, ehk siis inimkesksus, integratsioon, ravijuhtimine. Projekti sihtrühmaks olid algselt üle 60-aastased krooniliste haigustega patsiendid Viljandimaal, kes vajavad abi sotsiaal- ja tervishoiuteenuste vahel orienteerumiseks. Aastast 2020 me enam vanuselist piiri ei sea ning projektimeeskond tugineb 3 suurel vaalal: Viljandi haigla, Viljandi maakonna perearstid ja pereõed ning 4 maakonna omavalitsust. Juba kavandamise käigus tekkinud koostöösuhe jätkus meil. Marta ümber on koondunud teenuse osutajad, tervisejuht, kes on sotsiaaltöötaja või õe kvalifikatsiooniga tippspetsialist, kellel on PAIK-teenuse osutamises keskne roll. Tema ülesandeks on PAIK-sihtrühma patsientidel ravi koordineerimine ning koostöö tegemine patsientide tugivõrgustikuga. Igal tervisejuhil on oma nii-öelda nimistu teenusel olevat püsivate probleemidega patsiendid. Meil on 4 tervisejuhti, kes teid täna juba uksel tervitasid. Meeskonnas on veel teenusejuht meeskonnajuhina, PAIK-arst konsultandina, haigla juhtõed, kelle kaudu on kaasatud projekti kõik haigla osakonnad, kust soovitatakse patsiente teenusele, ning haigla eriarstid kui nõuandjad. Võrgustiku keskmes on patsient ise ja tema pere ning võrgustiku liikmed siis vastavalt patsiendi vajadusele. Kogu selle meeskonna ümber on loomulikult suur arendusmeeskond, projekti juhtrühm ning palju abilisi. Kuidas me Martat aitame? Teenuse osutamine toimub etapiti. Taas 3 etappi. PAIK-teenusele tuleb patsient läbi soovituse, mille vormistab spetsialist, kes on märganud abivajajat. Soovitust saab edastada suuliselt teenuse osutajale, näiteks kiirabi on nii toiminud, või kirjalikult haigla infosüsteemi kaudu. Esimene etapp on märkamine ja sõelumine. Teiseks etapiks on esmategevused tervisejuhi poolt, kes kõigepealt tutvustab patsiendile teenust ning võtab temalt nõusoleku ja alles siis, kui patsient allkirjastab nõusoleku vormi, siis algab PAIK-teenus. Patsiendi terviseprobleemidega tutvumine toimub e-terviseloos ja patsiendiga koostöös, igakülgne hindamine. Meie kasutame selleks Interrai vormi.
Oluliseks kohaks hindamises on patsiendi eesmärgi seadmine. Edasi toimub võrgustiku osapoolte teavitamine ja neilt soovituste saamine terviseplaani koostamiseks, mis on siis järgmine samm, ehk see konsulteerimine. Seejärel arutab tervisejuht patsiendiga uuesti läbi tema eesmärgid. Vastuolud patsiendiga koostatud esmase terviseplaani ja ravimeeskonna poolt antud soovituste vahel tuleb alati lahti rääkida, vajadusel motiveerides patsienti neid aktsepteerima või mitte. Võrgustiku kohtumine on paikteenuse üks olulisi etappe. Kohtumisel arutavad osapooled koos patsiendiga läbi tema eesmärgid ning lepivad kokku tegevused ja vastutused nimetatud eesmärkide saavutamiseks. Kõik kokkulepped kirjeldatakse ära ka võrgustiku kohtumise protokollis ning selle alusel koostab tervisejuht tegevuskava ning 3. etapp, jätkutegevused toimuvadki selle tegevuskava alusel. Telefonikonsultatsioonidena, erinevate kohtumistena ja tagasiside küsimustike läbiviimisena. Teenuse osutamise teekonnal on patsiendile kõige olulisemad 3 komponenti. Tervisejuht, selge ja arusaadav terviseplaan ning toimiv võrgustik. Patsienti pilootprojekti kaasamiseks lepiti kokku esialgsed kriteeriumid. Patsiendil peaks esinema samaaegselt nii tervislikud kui sotsiaalsed mured, nagu eestlastel ikka kohane mured. Need on vajalikud ühelt poolt teenuse osutamise raamistamiseks, teisalt peaks need aitama erinevatel koostööpartneritel üha enam abivajajad märgata. Ja meie kogemus oli projekti jooksul, et partnerid üle haigla on üha enam hakanud märkama ja üha sisukamalt soovitama. Sõelumisleht on meid koolitanud. Teenuse osutamisel, nagu ma juba mainisin, on väga tähtsal kohal võrgustiku kohtumised. Peamised liikmed on seal patsient ise ja tervisejuht ning vastavalt vajadusele ja patsiendi nõusolekule siis tema perearst, tema pereõde, teised arstid-õed, kohaliku omavalitsuse sotsiaaltöötaja ja nii edasi. Kohtumine toimub kõige paremal juhul vahetult ühes ruumis, aga kasutame ka telesilla võimekust. Võrgustiku kohtumise eesmärk on terviseplaani toimimiseks vajalike kokkulepete sõlmimine ja patsiendi tervisega seotud tema isiklike eesmärkide läbirääkimine. Tagasiside küsitlustest tõid võrgustiku kohtumise kasuliku külje välja nii tervisejuhid, pereõed kui ka sotsiaaltöötajad omavalitsustes. Selline koostöövorm aitab leida patsiendile koos paremaid lahendusi, süvendab usaldust üksteise vastu ja koostöösuhet. Meie projekti raames sai kokku lepitud, et terviseplaan sisaldab patsiendi eesmärgid, raviskeem, diagnoosid, tervisenäitajate jälgimise plaan, algoritm terviseseisundi halvenemise puhul, tulevasi analüüse, uuringuid, visiite, elustiili soovitusi ja patsiendi jaoks olulisi kontakte. Terviseplaan on teleskoobis nähtav võrgustiku eri osapooltele, sotsiaaltöötajatele patsiendi meditsiinilise poole lähemale ja tervishoiutöötajatele võimaluse sotsiaalpoolt näha. Eelkõige on see aga lühike, ülevaatlik ja patsiendile või tema lähedastele arusaadav plaan. Teenus ei pea olema igavene. Patsient saab sellest soovi korral ise välja astuda või lõpetatakse teenus näiteks Viljandi maakonnast kaugemale kolides või patsiendi surma korral. Patsient satub hooldekodusse, siis antakse tema lugu üle pereõele, võimalusel ka hooldekoduõele. Terviseplaan ja tegevuskava on hea sisend hooldusplaani koostamiseks. Seda oleme kogenud eriti insuldipatsientide puhul. Kui patsiendi tervis on stabiilne olnud teatud ajavältel, siis antakse teenus üle vastastikusel kokkuleppel pereõele. Haiguste destabiliseerumisel võib selle rolli taas tagastada. Oleme seda projekti jooksul proovinud ja pereõdede kogemus oli,
et tervisejuhi rolli ülevõtmine on pereõele küll väga omane ja tuttav, kuid kahjuks puudub ressurss seda teha. Ühes oleme me teenusemeeskonnaga veendunud, et sellist innovatsiooniprojekti nagu PAIK ei saa ilma IT-arendusmeeskonna igapäeva toeta. Selle toe üle oleme me ääretult tänulikud. Aga PAIK-projekti kavandamise faasi üheks ülesandeks oli teenust toetava IT-lahenduse väljatöötamine, nagu sai juba öeldud alguses. Teenusemeeskonna ühine kogemus on, et ilma võrgustiku tööriistata teleskoop ei saa sellist teenust osutada. Hindame samas väga ka telesilla kasutamise võimalust võrgustiku kohtumise läbiviimiseks ning Medic Mobile platvormi erinevate küsimustike nagu patsiendi kogemus, patsiendi tervisetulemid, teenuse tagasiside küsimustike läbiviimiseks tahvelarvuti abil. Aga teleskoop siis, meie peamine tööriist. Tervisejuhile on ta ühest küljest nagu märkmik, kus vasakus veerus asub tema patsientide nimekiri ehk nimistu, kus on olemas erinevad dokumendid, terviseplaan, mis reaalajas annab märku eri värvidega tegevuste kiireloomulisusest. Sama võimalus on kõigil konkreetse patsiendi võrgustike liikmetel, kes meil on teleskoobiga liidestunud. Me saame siin dokumente, võrgustiku kokkuleppeid hoida, patsiendi toimivat raviskeemi kontrollida, vaadata, vahetada omavahel infot sõnumitena ja nii edasi. Teleskoobist saab välja printida patsiendile tähtsa lehe. Meie nimetame seda kliendiraamatuks. Sinna saab koondada patsiendile olulisi osi tema terviseplaanist. Raviskeem, tegevuskava koos eesseisvate arstivisiitide, koduõekülastustega ja muu. Tema diagnoosid, tähtsad kontaktid. Selle saab Marta külmkapi uksele panna. Projekti käigus töötasime välja ka teleskoobi arstivaate, mis on terviseplaani kokkuvõtte koos olulise sotsiaalse taustainfoga. Et kiires olukorras saaks arst keeruliste probleemidega patsiendist kokkuvõtliku ülevaate. Siin meie tohter Liis Puis. Meil on teenusemeeskond, toimiv teenusemeeskond, meil on toimiv võrgustikutöö patsiendiga, mida juhib tervisejuht, kes on ühtlasi patsiendi esmane kontaktisik ja nõustaja terviseprobleemide tekkimisel. Meil on ühine inforuum, IT-platvorm. Ja mis on meie kogemused veel? Koostöö on oluline, seda tugevdab koos loomise protsess, mis peaks olema juhitud protsess ja hea, kui seda juhiks keegi ekspert väljaspoolt. Ja see viimane lause, et iga paik on oma paiga nägu. Paik peab arvestama kohaliku omapäraga. Igas piirkonnas, näiteks Kuressaares, on oma paik. 31. detsember 2020 lõppes küll ametlikult projekt, kuid Viljandi maakonnas jätkub paik teenusena. Soovime koostööd arendada kvantitatiivselt uusi partnereid nagu Töötukassa, Kiirabi, aga ka seltsidaamid, kodused hingehoidjad ja miks mitte ka Päästeamet kaasates ning kvalitatiivselt läbi patsientide tagasiside ning oma ja teiste kogemuste õppides. 3 asja, mida me vajame. Võrgustiku tööriist teleskoop, tervisejuhid ning teenuse jätkumine. Selleks, et Marta saaks kodus turvaliselt elada.